Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia jamaah kita, tukang menjaga parkir, salah satu daripada yang aktif menjaga parkir keamanan, Haji Abdul Ghaffar bin Kusasi. Jadi kemarin Haji Pauji ada bang, bapak ada hatinya pindah sigar sudah, karena jantungnya tuh kalau di model hilang penyakitnya tuh, ginjalnya bagus, cuma yang namanya takdir ya kada kawai lah. Kemarin tuh nyaman sudah kita mendengar malam kemarin, alah. Nah itu setelah diperiksa kembali, jadi bagus sudah kayak itu nah. Cuma dalam nah ini bang kita lah, nang biasanya nang perlu juga hati-hati. Nya imbah garing itu diberi kesempatan oleh Ta'ala sigar biasanya, lalu meninggal tuh itu nang itu model juga sudah model hukum apa namanya jurang dia, inyak kesempatan ke ini. Jangan orang garing itu macam-macam bang niatan, bila aku sihat ke ini aja. Sekalinya diberi sihat sekalinya kada jadi. Nah itu bang ujian adalah. Nah, jadi Tuhan hendak mau uji nih, mau sihat bujurkah, hendak beribadat kadakah kayak itu tah. Lalu pas sihat kalau kada ingat, nah lalu biasanya tuh bila situ diambil oleh Ta'ala atau kita ingatkah diambil oleh Ta'ala itu, maksudnya tuh Tuhan memberi kesempatan gitu kan. Nah, jadi munnya orang garing lalu ada bersihat tuh hati-hati gitu. Artinya bisa aja Allah Ta'ala tuh model mahibur gitu telah. Nah jadi wajar aja bang juga. Cuma yang namanya umur, kesimpulannya umur ya oleh, bukan masalah penyakit, bukan masalah dokter, bukan masalah apa segala macam. Yang jelas tadi, nah umur sampai rezeki habis. Inya bila rezeki habis itu kadang kawal lagi ditambahi. Ya rezeki kita ini berjatah sudah. Rezeki kita nih, bilanya habis dari rezeki itu umur habis aja juga. Nah itu telah. Jadi ya kita ucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga almarhum daripada Haji Abdul Ghaffar ini segala dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, kesalahan diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan segala kebaikan-kebaikan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan karena beliau masih dalam keadaan aktif di Majelis Ta'lim, insyaallah termasuk kategori mati syahid akhirat artinya. Ya kalau mati syahid akhirat tuh jar guru kada disiksa di dalam kubur. Nah itu untungnya adalah. Nah kemudian kita membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 10 kali. Orang 100 kan 1000 nih. Nah lebih lah, berapa lebih. Nah ini kita niatkan untuk menebus daripada hal-hal yang kada nyaman lawan sidin ya kalau lah. Nah jadi kita niatkan kena doanya terakhir ulun bacakan. Ala hadiniyat wa kulli man wa bisalamul salih wa ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiramil fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا قرأنا سورة الإخلاص 1000 مرة. اللهم قد اشتريناها حج عبد الجبار بن موسى من النار. اللهم إنا قرأنا سورة الإخلاص 1000 مرة. اللهم إنا قد اشتريناها حج عبد الجبار بن موسى من النار. اللهم اغفر له ورحمه وعافه عنه. اللهم اغفر له ورحمه وعافه عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره فاذا وحبر النيران. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل ya karim. Nah, kita berniat kepada Allah Ta'ala karena yang meninggalkan jamaah kita. Jadi apa-apa nang kegiatan lah di majlis ta'lim ini apa nang diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis ta'lim ini. Nah, mulai sekarang sampai apabila aja mudah-mudahan selalu mengalir pahalanya kepada jamaah kita yang sudah meninggal dunia. Siapakah? Ya kalau termasuk kemarin siapa Ibu Rohani, termasuk ini Haji Abdul Ghaffar. Ya kalau lah artinya seluruh kegiatan ini kita niatkan. Jadi sini meninggal tuh kita kegiatan ini dapat pahalanya. Sini meninggal dapat pahalanya salah satu daripada sumbangan kita ya kalau kepada kawan kita, sahabat kita. Siapa-siapa yang meninggal milik rohani ada banyak matamaan. Ya Jinwa ini banyak lah. Nah, Acil Belanda. Pokoknya apa-apa nang pernah di majelis taklim kita hadiahkan pahalanya nih. Nang misalnya kita kan Sabtu kegiatan burdah, nah pahalanya kita niatkan sudah berdolo, jadi biar kada biar kada doa arwah lagi sampai aja ya kalau lah. Nah kita niatakan nang kayak itu tuh. Ya Allah. Banyak aja bin haji jam-jam ya Allah lah. Nah jipah. Jadi mudah-mudahan Allah menyampaikan pahalanya kepada mereka. Jadi bila kita kegiatan mereka senang juga dikubur ya Allah. Nah kayak itu tah. Nah, jamaah kita kasihan. Itu bang nang bisa kita. Mbah kayak apa lagi? Ya Allah mendoakan menghadiahi kepada orang yang sudah meninggal. Itu jarak baguru sekumpul membasmi kemiskinan nang ianya ya Allah. Bukan membasmi nang kemiskinan di dunia aja. Tapi kalau bisa kita tuh membasmi kemiskinan yang ada di alam kubur dengan cara menghadiahi gitu. Kekawanan yang sudah meninggal dunia ya Allah. Kita niatakan aja. Nah, karena nang berniat nang kada itu anu masuk aja sudah itu tah. Halaman berapa? Seratus? Oh iya. Lain? Lain gurahane Sabtu senya. Sabtu. Ya. Karena diulang aja kan Bapak tuh. Yalah 111 lah. 111 baris. Oh ya. Pertama. وإنما أنا بشر من ربنا شاء الله علم العلم العرب بلا محمد زمان ومشاء الله علم العلم العرب بلا محمد شكل من حضرتنا بالمصابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين جميع الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبة عن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سنة إلى رحم المؤلف في هذا الكتاب شيخ قبل سمر بالمال من كتب العلم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي كتب الأحوال أبي يزن المصامي سمع كتب المقام سيد عبد القادر الجيلاني سمع خليفة هشام محمد بن عبد الكريم سمن المدني سمع خليفة محمد أشهر بن عبد البنجاري وصولهم وفرع شيخنا محمد بن غني وجميع الأولياء سنة من سنة الله الكريم يتكشف الرحمة المغفرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين ولا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي نقيم وأتوب إليه ونتعلم وتعليما والمذكر والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة والإفادة والحسنة مسك بكتاب الله تعالى سنة الرسول سنة إلى الهدى ودلالة الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وسلم سبحانه وتنصركم يا ردى ويا الباطن ويا النبه ويا النور ويا أصحاب الوقت كونوا لنا على ما كان من بالحس والمعنى والحوض والحضرات قرناكم يا الله الذي كنتم من نوره قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علم في الدارين آمين. Ketahui olehmu, ulangi mulai situlah, bahwasanya bagi orang yang tawakal itu 3 derajat. Pertama derajatnya bahwa ia berjalan di dalam hutan dengan tiada sertanya bekal. Padahal ia berpegang atas Allah Ta'ala saja di dalam mengkuatkan akan dia. Berjalan di hutan tidak membawa bekal. Ini yang pertama. Hanya bertawakal kepada Allah. Dan lagi di dalam sabar ia sabar pulang atas berlapar. Kawa berlapar. Mun kada kawa berlapar berarti besanggo tuh. Atau berpegang atas Allah Ta'ala yang nanti mendatangkan rezekinya pada ketika ia lapar. Boleh juga itu. Atau ia berpegang atas Allah Ta'ala bahwa kaina Allah Ta'ala itu mendatangkan ia atas ridho pangurangnya bisa aja dengan mati. Ridho aja juga. Jadi mun aku berjalan ni Allah aku nak hutan nah, aku tawakal lawan pian. Lah, aku kada mau bekal apa-apa. Lamun kaina aku lapar misalnya aku sabar aja. Kada ada makanan. Mun pian memberi makanan, aku makan. Mun kada di hutan ni kada ada makanan, aku belapar. Bahkan seandainya aku di hutan ni kada makan 1 hari lalu aku mati, aku ridho aja juga. Ada nang kayak itu. Ada nang kayak itu. Mun kita kada tahan ngulih. Makanya kan 3 derajat tadi. 3 derajatnya. Jika tiada diperolehnya akan rezekinya tuh lalu mati misalnya. Ridho aja juga dan inilah namanya derajat tawakal yang terlebih tinggi dan yaitu derajat orang yang khawas ngarannya. Ini sulit dituruti karena memang tinggi pang. Dan banyak sejarahnya orang-orang wali bahari itu berjalan ke mana aja kada membawa bekal. Kada ada membawa bekal karena yakin lawan Allah Ta'ala. Kada ada maruna kayak apa le ada bawa banyu kada, bawa wadai kada, bawa nang wadai karing kada. Ya kalau lah semata-mata nak itu aja pergi ke hutan. Lamunnya pergi ke kota itu nyaman aja minta. Melapar ini pergi ke hutan kemana hendak minta rumah ada. Tapi ada nang kayak itu itulah orang yakinnya lawan Allah. Saya yakin itu. Apalagi nengka kayak kita nih banyak baras ada di rumah. Takutan jo masih hidup. Sedih jo masih hidup. Ya Allah. Jauh benar lawan tawakal. Ini kan ada baras di rumah ada. Kemudian pulang apa segala macam ada. Berdiam aja. Tawakal lawan Tuhan. Nah itu masih rendah tingkatannya di rumah. Di kota. Ya kalau lah di kampung. Ini ke hutan ini. Nah, ini kan perbandingan lawan kita artinya kalau masalah sudah Allah Ta'ala ya kadang-kadang perlu kita takutan hidup ini. Apalagi hidup ini kan Tuhan berjanji juga dijamin sudah semuaan. Dijamin. Yang kedua ada juga tawakal yang kedua. Mungkin kita kawan inilah. Kena mun kada kawan yang ketiga tuh. Mun yang ketiga kada kawan juga berarti kan los ngarannya ya kalau leh. Kada tawakal. Yang kedua bahwa ia duduk di dalam rumahnya. Nah, yang kedua Ronald, ya aku contohkan tadi. Atau ia duduk di dalam masjid aja.
yang di dalam dusun, dusun ini kita kampung, lain kota, duduk di situ dalam rumah atau dalam masjid, dalam mushola. Padahal ia meninggalkan segala sebab, meninggalkan usaha nih yang mendatangkan rezekinya. Kada usahanya, kada nang bertanam, kada berkabun, kada ya kalau lah. Kemudian berjualan kada, begawe perusahaan kada, cuma berdiam di rumah. Berdiam di rumah ini lain koler, ini melatih tawakal maksudnya. Nah, berdiam adalah ia berdiam di rumah atau di masjid tadi semata-mata berpegang atas anugerah Allah Ta'ala yang mentadbirkan segala pekerjaan itu. Mentadbirkan itu nama atur aja kita, yang mengatur segala pekerjaan itu. Padahal tiada ia mengharap akan rezekinya itu daripada manusia. Nah, jangan berharap lawan manusia. Mun berharap lawan manusia lah tawakal ngarannya. Dan ada orang nang paham jan. Dan ada orang nang paham tuh bajan lawan manusia. Ini kan ada berdiam di rumah tapi hatinya connect kepada Allah. Diam di rumah atau berdiam di masjid connect hatinya lawan Allah. Lain berdiam di masjid, mudahan ada orang sugi paham kena mandiri ini. Itu lain gitu, itu lain lah. Manusia ngarannya. Kan ada pikirannya itu kepada manusia karena memang ia sudah yakin nang bisa memberi rezeki itu hanya Allah. Itu aja bang lah. Nah, namun kita belum yakin di situ, jangan coba-coba kayak ini. Ya Allah, luput benar. Jadi orang awam ini sesuai apa keadaannya. Bilanya hendak melatih tawakal bisa itu. Hendak melatih tawakal pergi ke hutan. Hendak melatih tawakal berdiam dulu coba nih di rumah. Ya apa ya Allah lah. Nah, cuma yakin lawan Allah Ta'ala gini, ada aja Tuhan tuh memberikan jalan kayak apa dengan cara Tuhan juga. Nah, kemudian ujar beliau, dan adalah segala manusia itu juga termasuk manusia inilah, yaitu sebab yang menyampaikan pemberian Allah Ta'ala kepadanya. Walaupun si manusia tadi kadang-kadang ya kalau itu perantara Allah hendak memberi rezeki, tapi nya kadang manusianya tetap kepada Allah. Nah, dan semata-mata hatinya ya kalau berharap kepada Allah Ta'ala, walaupun pada akhirnya Allah memberi rezeki itu lihat manusia, cuma inya hatinya kadang manusia itu. Apa kalau kadang manusia itu hatinya itu kepada Allah. Ada manusianya cuma hatinya kepada Allah. Kawai kalau pian nonton TV itu malah TV-nya kan gambarnya kah? TV-nya gonol benar kada kita lihat, tapi gambarnya nang kita lihat. Artinya manusia ini banyak, cuma dalam pikiran inya tuh inya kada melihat manusia, hanya kepada Allah. Nah, ada contohnya melihat TV, kita melihat gambarnya, TV-nya kada kita lihat. Biar TV-nya tuh 30 in, 29 in kah? Tapi besamut. Gambarnya kada baik, kada kita lihat ya kalau biarlah 12 in ha, gambarnya baik. Nah, gambarnya yang kita lihat. Nah, kayak itu juga artinya ini kada manusia ini banyak tapi kada dilihatnya karena ujarnya dalam keyakinannya manusia ini kada bisa apa-apa juga. Cuma walaupun kena Allah memberi rezeki itu lewat manusia, whistle postnya nih. Nah, bila ada whistle postnya itu kan lalu kita terima kasih jualan manusia karena Tuhan perantaranya bang, terima kasih kepada perantara tuh. Nah, kayak itu sekalinya ada orang yang kayak ini nalah. Nah, mudah-mudahan kita diberi yakin lawan Allah Ta'ala nih. Kalau jadi masalah berusaha atau kada tuh jangan jadi ukuran gitu tak. Dan derajat ini, derajat yang kedua nih, kurang daripada derajat yang pertama. Nah, tak kurang bang kelasnya. Yang pertama tadi kan pergi ke hutan. Yang ini pergi ke masjid atau di rumah berdiam. Ada berusaha. Dan derajat yang ketiga, bang. Nah, ini kira-kira kawakitan yang ketiga nih yang oleh. Dan derajat yang ketiga bahwa duduk ia di dalam dusun. Dusun ini kampung. Atau aja kita kota. Bisa aja ya kalau lah di kampung. Padahal ia, nah ini. Padahal ia mengusahai akan rezekinya sekadar hajatnya juga. Nah, dan kita nih di kota, kita nih di kampung sambil berusaha, ada yang bertani, ada yang berkebun, ada yang bekerja, ada yang berjualan. Cuma ingatakanlah sebuting semalam tuh, jangan sampai berkebun,
bertani, apalagi berusaha, bekerja itu nang mendatangkan rezeki, jangan sampai itu. Semalam dipesani kalau itu teh, nah syirik jadinya kita. Tatap nang mendatangkan rezeki itu Allah. Jadi bilanya baik kabun tuh Allah membaikakan. Munyak ada baik, ada aja rezeki di lain. Ya kalau ada aja rezeki di lain. Nyana memberi rezeki itu lain kabun. Allah. Nah itu aja tuh. Yang penting benar lah. Yang ketiga nih. Yang ketiga nih yakin lawan Allah Ta'ala juga. Sama aja. Cuma inya sambil berusaha. Jadi jangan ada dalam berusaha itu kita menyalahkan situ sini. Munnya berhasil bahjar hebat pak anak buahku tuh. Kalau inya tuh pintar aja. Makanya kada inya tuh kira-kira kada kayak ini. Nah itu kan mengandalkan anak buah. Kada dasar Allah memberi rezeki itu. Bungo banyak anak buah tuh kada bisa lo berjualan jar. Jangan juga karena yang memberi rezeki tadi bukan anak buah. Allah. Jalan akan naik usaha tuh. Janganlah. Bilanya berhasil Allah juga. Bilanya kada berhasil pun Allah juga. Bilanya berhasil menyuruh kita bersyukur. Punya kada berhasil menyuruh kita bersabar. Sabar syukur dua belah iman. Ya kalau sabar lawan syukur itu dua belah iman. Sebelahnya sabar sama syukur. Bila nang dua ini ada dalam kehidupan kita, berarti iman kita tuh sempurna. Ada. Ya dalam menghadapi kehidupan ini dua. Sabar lawan syukur. Itu dulu tuh tingkatannya ya kalau. Nah kemudian sekadar hajatnya juga seperti yang tersebut di dalam Adabul Kasbi. Nah ada nih kisahnya jadi di dalam kitab Adab Berusaha. Adabul Kasbi itu adab berusaha. Pada rubuk itu bagian keempat. Rubuk itu pada bagian keempat, yang ketiga. Nah, ini kan kitab ini kan dibagi dibagi empat. Ada masalah ibadat, ya kalau ada masalah tauhid, nah ada masalah munjiat, muhlikat, nah dibagi. Nah, pada rubuk yang ketiga, pada rubuk itu bagian keempat, tapi juz ketiga, ada hulu itu. Adalah usahanya seperti yang demikian itu, ya pada rubuk kah? Ya kata deh. Pada rubuk tuh seperempat itu seperempat yang ketiga ya kalau dahulu itu berarti ini di bab rubuk seperempat juz 2 ya kah? Ya ketiga juz 2 berarti dahulu itu adalah usahanya itu seperti yang demikian itu tiada menggugurkan. Nah kada merusak artinya akan dia daripada derajat tawakal. Dan adalah derajat ini kurang daripada derajat yang kedua. Nah, jadi yang pertama tadi nama tawakalnya kahutan kuat benar nih. Yang kedua tawakalnya kada berusaha, berdiam di rumah aja atau berdiam di masjid. Yang ketiga berusaha sekadar menutupi keperluan. Ya kelola. Nah tapi ini ingatlah, nah ini ada di bawah ini pesannya. Nah tetapi, nah ingat tetapinya nih di garis bawahi. Tetapi dengan syarat pulang nih, nang berusaha tadi bahwa tiada ia berpegang, kan kada boleh berpegang tuh mengandalkan kita atas perniagaannya itu, atas dagangannya usahanya tuh kada boleh. Apa tandanya orang nang kada berpegang lawan usahanya, lawan perniagaannya, lawan sebab nih. Dan adalah alamatnya orang nang kada berpegang lawan usaha bahwa tiada susah hatinya dengan sebab dicuri orang akan perniagaannya itu atau sebab hilang hartanya. Itu tandanya kada susah dapat alhamdulillah, kada dapat kada susah. Aman alhamdulillah, dicuri orang kada susah. Itu tandanya nya berpegang kepada Allah. Orang berpegang kepada Allah tu sama lawan orang kurang lebih mungkin belaki lawan si A. Ujar nang bini, lalakian nang lain boleh aja ikam ganggu, tetapi lakiku jangan. Orang belaki. Kalau artinya
Nangapa dunia nih boleh aja hilang, boleh aja apa-apa segala macam terganggu, tapi Allah, jangan terganggu. Kayak itu tuh modelnya, kayak orang belaki ya kalau belaki pian dipacari orang sari kelo. Nah, jadi ujar pian, boleh aja lah laki nang lain nikam guda, tapi lakiku jangan. Model kayak itu tah. Boleh aja dunia hilang, dunia dicuri dua kurang, dapat kada dapat tuh kadanya masalah dunia nih. Yang penting tetap berpegang kepada Allah. Kau aja kalau kayak itu, oh aja, ya Allah berlatih-latih, oh aja. Mbak kita anu aja gin lawan anak aja gin kawa kayak itu ya Allah. Yang penting anak kita pelihara anak kita. Ya, dah. Ada orang mengganggu anak kita, sarik kita marah aja Allah. Yang ganggu anak kau itunya. Modelnya tuh yang penting hubungan kepada Allah nih jangan terganggu. Nang lain tuh kok kurang lebih aja nya dapat. Ya kakak itu aja juga. Inya kada dapat. Ya kakak itu aja juga. Ya lah. Banyak orang bahagia dengan duit 100 ribu. Banyak. Dan banyak orang menderita dengan duit 2-3 miliar. Banyak. Jadi kadang menentukan. Banyak orang menderita karena jualannya laris. Banyak juga orang bahagia karena jualannya sedang-sedang aja. Jadi kadang-kadang menentukan itu kebahagiaan tuh. Ya kebahagiaan itu bukan letaknya di duit. Atau di pangkat. Atau di harta. Ya kalau lah kada. Banyak aja orang berharta kada kawa guring. Gelisah. Ya kalau li. Bisa mikir kenapa ada tahu juga bang. Macam-macam Banyak orang kampung tuh bian. Kampung. Juga aku di kampung 2 bulan. Lah di kampung tuh. Jam 9 sunyi udah guringan orang. Tenang benar bilangnya. Ya kalau lah guring. Paling ada anak-anak muda yang berjaga di warung. Nang Tuhannya ngok guringan deh. Ya aku bahagia benar orang. Padahal duit. Bian kada ada kisah. Kada tapi berduit kada ada. Sumbangan dah. Misalnya 10 ribu banyak nang kada kawa. Sumbangan 10 ribu banyak nang kada kawa. Sumbangan jam maulid 10 ribu. Wah ngomel-ngomel tuh. Umat lih jar banyaknya. Banyaknya jar. Makanya tuh 500 saja tuh 1.000. Orang kampung 5.000 tuh kawarong marunalay. Kawarong nang mbak teh sa 2.000 atau 1.000 kah masih wadah itu 1.000 aja. Jadi mun 5.000 tuh 4 biji wadah kan yang benar. 5.000 berarti. Tapi orang bahagia damai. Jadi artinya kada menentukan dah, kada menentukan. Nah jadi kita ini kan supaya tenang, tentram tuh munnya kawan inilah ditingkatakan hubungan kita lawan Tuhan tuh, nah ditingkatakan keyakinan kita lawan Allah. Yakin lawan Allah nang mengatur hidup nih sudah. Nya nyaman tuh suruhnya alhamdulillah, nya kada nyaman suruhnya besar. Sabar itu benar ya kalau le. Nah tuh mamarunalai tetapinya tuh dikatakan tuh tetapi dengan syarat bahwa tiada ia berpegang atas perniagaannya, atas duitnya atau usahanya. Ya kalau lah hanya berpegang kepada Allah. Tandanya usahanya menurun, kada apa-apa. Ya pegang kepada Allah. Duitnya hilang, kada apa-apa juga. Ya kalau berpegang kepada Allah, kada berpegang kepada duit, kepada perniagaan kada. Nah kayak itu tah. Itu mun kada belajar kada kawa kita belajar sedikit ya kalau belajar kada belajar kada kawa. Dan jikalau ia berusaha, ya kah? Dan jikalau ia berusahakan belanja bagi orang yang wajib atasnya nafkah, seperti mencariakan bini, mencariakan anak, ya kalau le wajib atas nafkah nih. Atau ia berusaha karena ingin, maksudnya nih, berbuat kebajikan kepada orang yang fakir, bisa juga. Jadi Allah aku berusaha nih hendak mengongkosi anak bini. Ya kalau le bisa. Atau aku nih Allah cukup aja bang anak bini nih nah. Cuma aku berusaha nih hendak berbuat kebajikan kepada orang yang fakir dan orang miskin. Hendak berbagi-bagi sedikit. Ya kalau aku zakat kena awam bari orang fakir miskin. Padahal tiada, tapi syaratnya orang berusaha lah. Padahal tiada membimbangkan. Nah, kalau boleh mengganggu jadi kita usaha nih. Oleh usahanya itu daripada zikrullah. Zikrullah ini maksudnya sembahyang. Atau ibadat yang lain.
Jangan sampai karena berusaha tadi ibadat tagang, itu aja syaratnya. Lamun berusaha kada sing sembahyangan, nuntut ilmu kada, bah ini anu apa namanya kada tawakal nih. Ya kalau nang berusaha nih ginjar belum tentu sugih, kada sugih nang dicari itu. Nang dicari itu bila sudah cukup makan, makan untuk ibadat itu aturannya. Nang dicari itu untuk pakaian, pakaian untuk ibadah. Bila sudah pakaian makan cukup untuk ibadat, sudah tuh itu nang ianya. Bukan nang kita berusaha anak wow, keren, pada nang itu. Adakah wow keren apa tuh? Bahasa ini. Nang supaya hendak banyak-banyak pada nang itu ya kalau le. Inya berusaha nih cukup ibadat karena kita di apa namanya ujurang ibadat itu kan bisa ibadat inya sembahyang puasa dengan makan. Bisa aja ibadat anak berbagi-bagi. Pada fakir miskin tadi. Kita nih mumpung diberi oleh Allah Ta'ala umur lagi ya Allah lah. Nah diberi oleh Allah kesempatan hidup. Jadi kesempatan untuk memperbanyak ibadat ad-dunya daru amalin. Kalau dunia itu rumah beramal, la daru jazain, bukan rumah balasan. Wal akhiratu, akhirat itu rumah balasan, bukan rumah beramal. Jadi kesempatan kita beramal. Mazra'atul akhirah kayak nama matiknya di akhirat. Ujar di dalam hadis Nabi, udkhulul jannata birahmati. Masuklah kalian ke surga ini dengan rahmatku. Tapi wataqasamu bi'amalikum. Kalian kena dapat jatah surga ini luasnya, nyamannya, banyaknya. Itu dengan sebab amal kalian. Jadi banyak beramal, banyak dapat jatah kena nikmat dalam surga. Karena sia-sia kita. Aku jadi seminggu ya sekali aja nuntut ilmu aja. Ya masuk surga tak kurang pada nang 2 kali. Nang 2 kali tak kurang pada nang 3 kali kena balasannya. Jadi sekadar amal kena wataqasamu jar bi amalikum ya kalau. Jadi kada kawa kita santai jadi sementara kawa beribadat apakah ibadat itu dibaca? Nah, ibadat nang wajib nuntut ilmu itu wajib kada kawa kita kalau nuntut ilmu. Ibadat nang wajib sembahyang kada kawa sembahyang. Ya kalau puasa, berhaji seumur hidup sekali kan, berumrah seumur hidup sekali. Nah kemudian kena sisanya hendak berumrah 2 kali sunat, hendak berhaji 2 kali sunat, nak nambahi. Hendak lagi napa puasa nang sunat. Ya Allah sembahyang ba'diyah qabliyah nang sunat tambahi kada apa-apa. Makin banyak kita menambahi tadi, makin banyak kena balasan Tuhan di akhirat. Masuk surga itu lawan rahmat Allah. Ada kawa kita lawan amal kita. Cuma kena ujar Nabi, jatahnya di surga nih itu tergantung amal kita. Makanya ujar guru Tajudin kah? Bahari itulah. Jadi ada orang nama surga tuh kulkas sabijiannya, ibarat bahasanya itulah pas angin sabijiannya. Karena masuk surga itu aja karena kawin. Makanya karena kawin kan masuk surga. Ujar Pangulo baca asyhadu alla ilaha illallah. Lalu bacanya syahadat karena itu syahadat karena pernah beramal tapi masuk surga. Nah iya nang saraba miskin kena. Maksudnya tuh kada banyak itu bukan miskin banglah, kada banyak kena dibalas. Kan masuk surga gin karena syahadat Pangulo aja juga. Ada syahadat itu gin syahadat bahari gajar syahadat wahini kah ya Allah. Ada kalau anak-anak syahadat bahari gajar syahadat wahini kah artinya ujar Pangulo sama ya syahadat tuh. Syahadat wahini kah, syahadat bahari kah sama ya kalau lah. Jar guru baca sudah syahadat, tunggu dulu jar at-tahiyatul mubarakatusnya ya kalau nih. Sekalinya at-tahiyatul mulainya kada tahu di syahadat. Ada kalau Allahumma apa namanya? Assalamu alaina wa ala ibadil sholihin asyhadu an itu kisah aja banglah ada tahu jo bujur katanya tahu. Ya Allah. Nah, ini ingatakan benarlah. Artinya kenapa apa hendak berusaha, cuma jangan sampai berpegang kepada usaha. Lah, tandanya orang berpegang kepada usaha itu usahanya nih mengganggu ibadat. Nah, syaratnya usaha ini jangan sampai mengganggu, membimbangkan usahanya itu daripada zikrullah dan daripada berbuat ibadat dan daripada aurat. Aurat itu wirid. Wirid tahu wirid lah. Habis sembahyang itu kan ada wirid. Kena ada wirid spesial misalnya pulang apakah wirid tuh? Baca nang bismillahirrahmanirrahim wirid ya Allah.
baca nang apa namanya itu Sayyidul Istighfar, wirid. Nah wirid, maka adalah yang demikian itu terlebih mulia daripada orang yang duduk di dalam rumahnya yang tiada ia berusaha. Nah, tetah. Jadi ujar sidin, namun kita berusaha niatnya untuk mengongkosi anak bini, niatnya untuk berbagi-bagi, itu abdal daripada badiam. Besar pahala nang berusaha daripada nang badiam tadi. Kalau mau nang badiam itu besar usahanya kada, besar pahalanya ada ya Allah, nang berusaha itu besar, tapi niatnya tadi untuk kehidupan anak, bini, keluarga, untuk beribadat, untuk kaina berbagi-bagi bulan Maulid, ya Allah sempat kawa menyumbang juga 100-200 ribu Tuhan. Jadi itu niatnya kayak itu bagus berusaha. Cuma tetap tadi lain katakan, jangan berpegang kepada usaha. Jalani aja usaha tuh. Jangan diandalkan gitu tuh. Nah, kemudian gina adapun bahagi yang kedua, memelihara manfaat. Kemarin kan bahagi yang pertama menarik manfaat, mencari manfaat ya Allah. Nah, seperti nasi semalam tuh ada di piring, jangan dilihatkan. Nah, disuap jadi itu menarik manfaat ngalan semalam tuh judulnya. Ada nang pada adat kemarin tuh kada bisa dilaksanakan kecuali diusahai. Nah, seperti makan ya Allah, tanam nah, semalam tuh. Ada nang pada adat kada usah diusahai talalu, ada bisa aja juga seperti besangu di musafir. Nah, bisa jadi bari orang yang lelah. Nah, itu dah. Kemudian derajat apa lagi? Orang tawakal itu ada tiga. Ada nang kuat ke hutan, ada nang talamah sedikit di rumah aja, kada berusaha. Ada nang talamah lagi di rumah juga, di kampung juga, tapi sambil berusaha. Cuma dengan catatan usaha tadi jangan sampai inya perpegangi. Yang leleh, tetap Allah Taala nang memberi rezeki itu. Jadi kada perlu kita tuh mengeluh. Apa kan nang dijual? Ujar orang bahari aku ingat. Ujar sidin masalah usaha nih asal bergerak aja kita. Asal bergerak aja jar burit, ya sudah jar. Nah, maksudnya tuh asal jangan duduk, berjalan kemana kah? Ya kalau lah. Ujar Habib Ibrahim bahari ingat aku usaha tuh sini biar bisa biji minyak harum dijual. Jadi jangan berpegang kepada sebiji minyak harum ini, berpegang kepada Allah. Cuma ada usaha nah, berjual minyak harum 2 biji 3 biji. Nah aku nak berjual anak usaha, tukar minyak harum di toko minyak harum tuh, jual tukar 10.000, jual 15. Nah ya sudah berusaha tuh. Kada perlu nang pina talalu nang harus nang sekian juta modalnya ada juga yang lain. Napa nang kawaja. Yakin yang memberi rezeki adalah Allah. Nah itu ajalah mudah-mudahan al-manfaat barakatnya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli 'ala nabiyyina wa 'ala ma 'alimna anna la tatabarakatu ya 'alimi ma anna la marzuqul al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa nashri bi jama'atil ibadat. Rabbana atina في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم ta'bun maaf lah salah khilaf jahil batin dan minta doanya selalu agar kami dan kita semua sehat afiat zahir batin ya Allah berdoa sama-sama. Nah kemudian nih dekat tanggal muda dan kita insya Allah peringatan Maulid dan ini untuk tahun ini aku udah ngarep kabar nih 3 tamu. Pertama di pertengahan Maulid ini tamu Syekh Saleh Al-Umari. Itu acara biasa. Cuma undangan juga mungkin lah. Karena yang kedua Syekh Ahmad. Nah ini acara besar yaitu di akhir Maulid. Nah kemudian yang ketiga Guru Udin itu di Rabiul Akhir. Nah itu telah jadi acara aja berataan cuma acaranya nang besarnya yaitu nang kedua di tengah di akhir Maulid. Nah oleh karenanya hari ini ada amplop dibagi. Soalnya para bulan muda ini kan nyaman anak menyumbang ya kalau lah julung kena mayuli Rabu depan julung sudah kayaknya mina asa kurang dananya kita sumbangan lagi. Ya kalau kita ini kalah lawan orang di kampung tuh sekali Maulid tuh habis jadi 5 juta sebuah rumah. Yang lelah karena ayam 1 ekor untuk di rumah jadi 2 ekor. Ya kalau betalam-talam tuh nah. Orang rame di kampung kita nih
aturannya jangan kalah lawan dari kampung. Kampung tuh tapi berduit kada orang, cuma untuk Rasulullah, untuk Maulid ini orang diperhatikan orang. Ya kalau lah demi untuk mengagungkan, besarkan dan mencintai Rasulullah. Nah, itu tah. Nah, anu jitanya ada amplopnya bagi ha. Untuk anu nanti acara Maulid. Karena menyerahkannya minggu depan bisa, minggu depannya lagi bisa, terserah lah. Cuma kan untuk ini tanggal berapa nih, Pak? Nah, pas minggu depan tanggal muda ya kalau kawat banyak menyumbang sedikit maksudnya gitu tah. Jadi seadanya ya, nyana. Kada betok-tokan kada apa juga, tandanya aja. Tandanya untuk Maulid. Itu kada cukup gitu 100 itu. Ada lagi lah. Oh, sudah kosong ya.